Hi there, welcome to the Tent News, where the truth comes to light and the stories everyone is talking about are brought straight to you. From shocking confessions and viral social media moments to real life mysteries and trending drama, this is the place where we uncover it all. Now, please watch this video first, and I will be back with the rest of my commentary. Nibonile kodwa amaphoyisa e-protector ama-Somalian kule video. Ayi kodwa, ayi cha, ngeke shame. Anyways, bengingathanda ukuthi ke sikhulume thina abazalwane because ngiyawabona ama-messages enu la khona nithi mangihambe ngiyofunda izwi likaNkulunkulu in order for me ukuthi ngi-understand ukuthi uNkulunkulu uthini ngama-foreigners. Nithi mangihambe ngiyozi-educate-a khona ngizo-understand-a kahle hle ukuthi uNkulunkulu uthini. Nithi I am preaching i-hate, ngikhuluma i-hate. Ngicela si-understand-e into eyodwa ukuthi uma ngabe kuwukuthi uzo-quote-a uNkulunkulu, ungam-quote uNkulunkulu as if uyisilima. Masingakwenzi lokho. Senikwenze kakhulu lokho emabandleni, ni-manipulate izwi kaNkulunkulu uku-oppress-a iy'ngane that speak up against umfundisi wenu lo okhohlakele. Ingane ifike izothi umfundisi ungidlwengulile, uthi ha uNkulunkulu uthi we should not come for the anointed one. Ingane uyiyise esibhedlela iyokhipha isisu. Usuwenza ukukhohlakala okungakanani lapho? Ukhiphisa isisu and ubiza umuntu ongekho anointed, anointed. Izwani nje. So must understand ukuthi mina uNkulunkulu mina angizange ngize ngimthole esontweni lenu and ngeke uze ungi-manipulate at a point la khona uNkulunkulu ngimjikele because uNkulunkulu angimtholi, angangeze ngifundiswe umfundisi wakho. So uma ngabe sizovula ku-Exodus 22 verse 22, do not mistreat or oppress a foreigner, for you were foreigners in Egypt. Amen. Leviticus, when a foreigner resides amongst you in your land, do not mistreat them. Foreigners residing amongst you must be treated as your own. Amen. Numbers 15, verse 15 to 16. The same laws and regulations will apply both to you and to the foreigner residing amongst you. The same laws. So if umuntu engena ezweni engenamaphepha a-right, is that person following the law? Okay. So if that person is coming into a land and edayisa idakamizwa, are they following the regulations of that law? Cha. Oh, okay. So if that same person is threatening abantu abahlala in that land abafuna ukuqala imisebenzi, ama-spaza shop, baba-threatenishe bathi kumele bavale iy'tolo zabo, bafike ngey'bhamu, are they following the regulations of that law? Cha. Oh, okay. Leviticus, you are to have the same law for foreigners and as of a native. Nakho-ke mangabe sifunda izwi likaNkulunkulu. Uyabona kukhona lento yokuthi enithanda ukuyenza abazalwane ukuthi nithathe certain scripture ngenxa yokuthi ninethemba lokuthi lo muntu angeke aze ahambe ayozifundela because senijwayele lokho. Senijwayele abazalwane abangahambi beyofunda izwi. So senijwayele ukuthi ba-manipulate ngezwi because nithemba ukuthi akalazi izwi. And ngeke aze ahambe ayolifunda izwi. Okay. Manje mangabe siyahamba siyobheka lana ku-Matthew 18 verse 16, if anyone causes one of these little ones of whose or of those who believe in me to stumble, it will be better for them to have a large millstone hung. Okay. Zingakanani iy'ngane ezihamba ziyofunda, ziyothola ama-degree eThekwini and eGoli, and iy'ngane ziy'thole sezi-hooked to iy'dakamizwa or seziba ama-prostitutes because balidwe yilabantu bangaphandle? Zingaki iy'ngane? Uma ngabe nje ubheka amaphara, bheka i-age group elamaphara lawa owabonayo, iy'ngane, how old are those children? So how many children have labantu laba bangaphandle abadayisa iy'dakamizwa have caused the little ones to stumble? How many? Oh, okay. So-ke ngicela si-understand-eni ukuthi if sizom-quote-a uNkulunkulu, ngicela ukuthi singam-quote-i as if uNkulunkulu uyimpatha. Ngicela uma ngabe sizom-quote-a uNkulunkulu, ngicela singam-quote-i uNkulunkulu as if akanandaba nathi. Ngicela uma ngabe sizom-quote-a uNkulunkulu, ngicela ukuthi singam-quote-i as if uNkulunkulu akazange aze abone ukuthi umhlaba uzohamba kanjani. Uyabo leyo nto? The same way nithanda ukuthi ni-quote iBhayibheli nithi you must respect your husband and njani njani njanyana, and then kube kukhona umuntu wesifazane o-oppressekile kuloyo mshado. There's the same way nenza kanje. The same way ni-oppressa iy'ngane zabantu ezifuna ukuthola uNkulunkulu, nisebenzise izwi kaNkulunkulu ukuthi ba-manipulate. This is how you'll do it. Mina angizange ngize ngimthole uNkulunkulu ebandleni lakho, la khona umfundisi wenu usekwazi ukuthi aku-manipulate. Angizange mina. And if in any way or form You think ukuthi mina ngikhohlakele ngento engiyenzayo, ngendlela engikhuluma ngakhona, and my support with regards to maybe i-March and March and ngiyakhuluma ngayo. If in any form of way you feel like ukuthi ngikhohlakele, lapha phezulu kwigama lami uyakwazi ukuthi upresse khona i-star, uthi unfollow. Kulula. Anganani uthi uninterested, block. Akuve kulula shem. Mina ngeke ngize ngiyibukele i-video or anything yomuntu engibona ukuthi ukhohlakele. I would never do that. Angisoze. Soze ngize ngiyenze leyo nto. Le phone le eyami, wangizokhe ngibukela ama-video omuntu okhohlakele. Why would I do that? Ngeke ngize ngiyenze leyo nto. So if sizokhuluma ngoNkulunkulu, sizoquote uNkulunkulu, ngicela ukuthi simquotisise kahle. Mase sikhuluma ngoNkulunkulu ngokuthi uba, ngicela ukuthi sikhulume ngoNkulunkulu lo onamandla, hhayi lo Nkulunkulu lo oyi-coward lo wena ompreach-ayo ebandleni lakho, hhayi lo Nkulunkulu lo ongacaci ukuthi umephi lo otshela iy'ngane zakho. Cha. Hhayi lo Nkulunkulu lo osutshele ezinye iy'ngane zasebandleni ukuthi ufuna ukuzicekelela phansi, wasebenzisa amavesi, and then iy'ngane zikathi lo Nkulunkulu unjani? Hhayi lowo Nkulunkulu. Masikhulume ngoNkulunkulu lo uMvelinqangi, umdali wezulu nomhlaba, masikhulume ngaye. Sicacise futhi ukuthi masikhuluma ngaye ukuthi uwubani and umelani. Masingazami ukuthi sizame ukuthi one day ngicabanga ukuthi ngizofika lana kwikhamera, ngoba nakhu seningibhulishile kwama-inboxes, nicabanga ukuthi ngizofika la sengithi mina uNkulunkulu nje akanawo amandla, buka nje abazalwane bangitreat-a kanjani, ngikhale. Ngeke ize yenzeke leyo nto, ngoba angimtholanga ebandleni lakho. And amandla akhe angiwabonanga ebandleni lakho. Amandla akhe ngiwabone kwimpilo yami uqobo ngqo. Masiku-understand-e nje lokho, kube umugqa nje obhalwe phansi obonakalayo bha. Masikucacise nje lokho. Angimtholanga ebandleni lakho mina uNkulunkulu. UNkulunkulu mina ngiyamazi kweyami impilo, uJesu Kristu. Ngiyamazi lo wangifela esiphambanweni. So if in any way or form ucabanga ukuthi uzongimanipulate, uzongibhulisha, la khona I'm going to be stuck in a corner, la khona ngizojika, ngimjikele uNkulunkulu, that will never happen, ever. So if sizoquote uNkulunkulu, ngicela simquote, si-understand ukuthi siquotani. Masazi ukuthi siquotani. And if kuwukuthi angikwazi lokho, ngizohamba ngiyokufunda eBhayibhelini, ngizokuthola, bese ngiyameditate, bese ngiyafika la ngizokhuluma. Seku-enough manje sonke sidlala ngoNkulunkulu, sithi uNkulunkulu ukanjena, ukanjena, nibe ni-manipulate izwi kaNkulunkulu, nixosha iy'ngane zikaNkulunkulu esontweni. Ngeke mina nize ningixoshe mina kuNkulunkulu, ngeke nize nikwenze lokho. Pressa lapha u-unfollow, ungaphindi ungibone. Usisize nje. What I've learned is that people will always use the word of God only if it benefits them. I don't know if I'm making sense. I will only use the word of God if it benefits me. Right. Just like this lady right here, she made an example about men that are doing things, abusing women, and what. We will always be told about the Bible, but they do not go deeper where the Bible is against whatever that the man is doing to the woman. They will not go through that. The very same way with this one, people will come out with verses that benefits them when it comes to South Africans against foreigners, to say, okay, the word of God says this and this and this and this, treat foreigners just like your own, do this and this. And then they forgot ukuthi hayibo, even those foreigners also have to follow the Bible. They have to be legal, right? And they don't have to do those things that we see on social media, whereby those, especially varsity kids, young girls that are still in varsity, like a lot goes down there, a lot goes down there, and most of those people are foreigners. So how about we talk about that? Let's also include everything. When you talk about the word of God, make sure that you include everything. Do not cut the parts that only favors you. I hate that. Like, if there is anything that I hate, it's that thing of someone using the word of God only on a part where it benefits them and then cut the part where it tells the truth, it tells the reality, because yeah, truly speaking, guys, it's a lot. And I also saw the video when this video started, whereby police were protecting Somalians. They were protecting Somalians, and yeah, guys, it's a lot. For me, I feel like maybe they were just avoiding. Violence, or they were just avoiding brutality in that place to make sure that people don't fight, like, physically maybe. But anyway, please comment your thoughts down below in the comment section. What do you think about this one?